14 July shata hta dum ra dik ai. Anhte a hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu gawde da sai kanu nawku hpung gaw, mungkan ting hta e langai sha nga ai, misa hkungga hpe nawng jau nga ai Katolik nawku hpung rai nga ai. Ngai shi sha mung Katolik nawku hpung masha langai byin tai lu ai majaw, dik hkra kabu arawng la ai jan rai nngai. Madu Yesu Hkristu nawku hpung hpe gawde da ai lam hte, kasa ni a makam masham myit sakse hkam ai lam, ji woi ji wa ni a kamsham lam ni kaw nna, ya dai ni, anhte ni makam masham ginhtawng hpe hkam la lu sai rai nga ai. Nawku hpung hpe gawde da ai Madu Yesu Hkristu hpe shangai shaprat ya ai gaw, mungkan ting a kanu san seng chyoi pra ai Nu Maria rai nga ai hte maren, Nu Maria hpe shangai shaprat ya sai kanu yan kawa gaw, san pra ai Joakim hte san pra ai Ana yan rai nga ma ai. Dai re ai majaw, anhte a Katolik nawku hpung byin tai wa ai lam hta, Madu Yesu a kaji yan kawoi rai nga ai San Joakim hte San Ana yan mung, ahkyak dik ai shara kaw shang lawm nga ai. Dai ni, anhte a mungdan hta san pra ai Joakim hte san pra ai Ana hpe myit dum shagrau ai hku nna, 14 ta July 26 ya shani hpe kanu kawa poi nhtoi masat let galaw sa nga ga ai. Labau kadun ni hta e, San Ana gaw San Joakim hte mayaw dinghkaw de nna, shada da tsawra myit hkrum let, kun dinghku hpe tsawm htap ai hku gawde lai wa ai. Shan lahkawng gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte, dingman ai akyang lailen ni hte hpring sut nga ma ai. Shan gaw asak kaba ukut kawa nga ai rai tim, kashu kasha n lu hkraw ai majaw, kashu kasha shaprat lu na matu, Karai Kasang kaw akroi anoi n hkrit n sa kyu hpyi shaja lai wa sai. Dai hte maren, Karai Kasang mung shan a kyu hpyi nsen hpe madat la nhtawm, shan hpe num kasha langai mi shaman jaw ya wu ai. Anhte shinggyim masha ni gaw hpa n re ai kaga lam ni hta aput angun nga na malai, kyu hpyi shaja ai lam hta aput nga na hpe Karai Kasang ra sharawng ai lam, San Joakim yan San Ana yan a kyu hpyi ai lam hpe yu nna, mu chye lu ga ai. San Joakim yan San Ana gaw, shangai wa sai shan a kasha, numsha hpe, lamu kasa Gabriel shiga shana sai hte maren, Hebre ga hku nna, Maria ngu shamying sai rai nga ai. Madu Yesu a kanu tai wa na, Maria gaw kanu yan kawa San Joakim yan San Ana a san seng san pra ai shaman chyeju a majaw, kanu San Ana a kan kata kaw nna, na up na sin ai ten kawn, san seng dik ai hte ningpawt mara n kap ai shangai wa sai rai. San Joakim yan San Ana gaw kasha shingtai Maria hpe grai tsawra ai majaw, myit su myit kawm kungkyang shangun mayu nna, Maria asak masum ning naw rai yang, Yerusalem mare na nawku Htingnu kaw nga ai san seng ai num kasha ni hpang hte arau nga shangun lai wa sai. Maria mung sumlu shingdi san seng san pra ai hte nga kaba wa sai majaw, Karai Kasang a man hta myi man pa nga ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang mung hkye la Madu Yesu a kanu tai na matu, Maria hpe lata la nu ai. Dai hte maren, madat mara ai lam hta ra n rawng ai laksama sara wa, san pra ai Wa Yawsep hte Nu Maria kaw nna, mungkan ting a shagrit mara hpe hkye la na, Madu Yesu hpe Betlehem mare na, dumsu lawng kata hta grin nem ai hku shangai chyinghkai wa sai. Kawa Karai Kasang shinggyim masha ni hpe hpan da ai lam gaw, shi hpe chye na, tsawra na, kamhpa na matu rai nga ai. Dai hpe anhte shinggyim masha ni gaw, hpan dan Madu Karai Kasang hpe malap mali nna, mungkan a pyaw hpa lam ni hta len nna, mara galaw nga ai hpe Karai Kasang myit n pyaw nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe naw tsawra nga ai majaw, mara hta na lawt lu na matu, shi a kasha shingtai Madu Yesu hpe anhte hpang de jaw ya wu ai. Madu Yesu gaw jam jau jam hkau lam amyu myu hte nga kaba lai wa ai hpe yu yang, anhte hkrum sha nga ai jam jau lam ni gaw, zen kau ai lamyin hkyep ram sha rai nga ai hpe mu mada lu ai. Madu Yesu gaw asak 30 ning du hkra, kanu yan kawa hpe karum shingtau let nga lai wa nna, asak 33 ning hta Kalwari kawng ntsa e mara kap ai anhte yawng a matu wudang hta jen noi si hkam sai. Garai n si hkam shi yang, hpang jahtum na daw sha poi hta shi a hkum hte sai hpe muk hte tsabyi chyaru atsam hta shabyin tawn nna, anhte yawng a matu wenyi asak hpe htani htana jaw ya sai. Shi si hkam nna masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt ai lam hta, anhte mara kap ai ni yawng a matu sumsing chyinghka hpaw mat wa sai rai. Wenyi ni yawng gaw dai shaloi kaw nna hkye hkrang la hkrum sai. Anhte a wenyi ni hkye hkrang la hkrum ai sumsing chyinghka hpaw ai lam ni yawng gaw, San Jaw Ging Yan San Ana a kashu, Madu Yesu Hkristu a jaw sha rai nga ai n rai ya ni? Dai majaw, anhte a nawku hpung hta shakawn shagrau na ging dan dik gaw, Madu Yesu a kaji yan kawoi San Jaw Ging Yan San Ana ngu nna e mung lu tsun nga ai. Kanu Katolik nawku hpung gaw, San Joaquin hte San Ana yan hpe myit dum let, shi mari ta July shata hta kanu kawa poi hpe matsan let galaw sa wa ai gaw, ya dai ni du hkra rai nga ai. Kanu kawa sha n-ga, chyeju dum ging ai chyeju madu ni yawng hpe myit dum ai nhtoi kaja ma rai nga ai. Chyeju madu ni ngu ai hta, nawku hpung ting a ningbaw Wa Sara Pyi Leo 14 gaw, mungkan ting a kawa aya kaw nga nna, anhte sagu hpung masha ni hpe shani shana kyu hpyi shaman ya nga ai hte, matsan hkrum taw nga ai anhte mungkan masha ni hpe, jahkrai n mai n byin mat hkra, kawa tai nga nna, dinghpring ai hku lam madun tagyin dun ya nga ai majaw, shakawn shagrau ging dan dik ai chyeju madu kawa langai rai nga ai. Wenyi kanu kawa ni hta e, jau, mama, brother, tara hkaw sara, sara num ni yawng hpe e mung, chyeju dum let, ndai laika hte shakawn shagrau sha-a dat mayu nngai. Anhte shinggyim masha ni, sak hkrung ai lachyum hpe myit yu jang, mungsung ga sung rai taw nga ai zawn shadu hpa rai timung, asan re ai lam mung rai nga ai. Sak hkrung ai lam a lachyum gaw, Karai Kasang hpe ra sharawng ai a majaw sha nan rai nga ai. Masha langai gaw, gara ru sai, gara amyu baw ba kaw nna yu hkrat wa na ngu ai lam mung, Karai Kasang lajang da ya ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, tinang a amyu ru sai hpa mi byin tim, hkap la chye ra ai. Lu su matsan rai tim, nu yan wa tsawm htap n tsawm htap rai tim, kanu kawa ni hpe shawang myit kawa hte tsawra ra nga ga ai. Dai gaw Karai Kasang a myit ra sharawng dik ai lam rai nga ai hpe, Chyum laika hta e pru mat wa ai laika daw kaba 20, daw kaji 12 hta, madat mara chye na matu, Karai Kasang Mawshe hpe ga ndat jaw da ai lam hpe mu chye lu ga ai. Kanu kawa hpe tsawra hkungga lara di ai gaw, Karai a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai lam mung rai nga ga ai. Anhte kashu kasha ni gaw mungkan hta nga ai arai mahkra hpe tinang myit ra ai hku galai shai la mai nga ai rai tim, kanu kawa hpe gaw galai la n lu ai. Mungkan hta kanu kawa daram manu dan ai ja sutgan arai n nga na sai. Anhte ramma kashu kasha ni law malawng tinang a kanu kawa makyin jinghku ni hpe malap mali hkra dung nta kawn le nna, ja gumhpraw tam laika hpaji shakut sa nga ai ten, lam numshe shara mi hta hkrum tsup ai lata gindun manang hte prat gaw gam na matu nga yaw shada chye ga ai. Kanu kawa hpe gaw chyeju dum chyeju htang na n dun sawn nga ai. Tinang lagaw tinang tsap nna hkawm sa ai prat gaw, manu n dan wa ai zawn zawn, manu yawm wa ai zawn zawn nga hkam sha ai ten ni nga ga ai. Kanu kawa ngu ai manu dan la ai hpung shingkang shingli npu hta shingbi shangun na matu malap mali kau ai ten law la ai majaw rai nga ai. Dai majaw, kanu kawa ni a chyeju shingli npu hta jahkring hkring hkring sa la chye yang she, tinang a prat shawng lam gaw jan shata zawn htoi tu nga lu na rai nga ai. Dum nta langai a dinghku kawa lit hpe gun hpai nga ai wa gaw, kunting hku a magam lit mahkra hpe tsawra myit kaba hte woi awn nga ai. Anhte kasha ni a prat shawng lam sawn htap na matu sak jaw nga ai gaw, Wa nan rai nga ai. Wa gaw shi hkum nan she shat n hkru kan n gring nga ai ten ni law la ai rai tim, anhte kasha ni hpe gaw kawsi hpang gara n hkrum hkra, Wa grai shakut lai wa sai. Masha ni zawn lu su ai amyu ru sai kaw nna yu hkrat wa ai n re majaw, dai ni galaw, dai ni sha ra ai prat hta, Wa gaw n hkring n sa, anhte kasha ni a matu ngu nna, yaw shada lam langai hte sha, pu ba ai lam ni yawng hpe hkam sharang lai wa sai. Anhte kasha ni a prat gaw kalang marang, hku grai law ai, hpri sut nunggawng hte bung nga ai ten, Wa gaw hku ni hpe byeng kapa ya ai laksama langai hte bung nga ai. Shaloi marang gade sawng tim, marang n kayun mat wa sai. Wa gaw jet ai shaloi ninghkying nan rai nga ai. Anhte num kasha ni dinghku de num wa ai ten hta myit yawn dik ai mung Wa rai nga ai. Shangai chyinghkai ai ten kaw nna tsawra myit kaba hte bau maka wa ai Wa kasha hpe, jasam wa lata hta ap dat ya na matu ngu ai wa, Wa gade daram hkam sha na a ta? Wa a myi prwi ni a majaw, Wa kasha myit tsang myit yawn nga hpe n ra sharawng ai majaw, Wa shakut sharang nna mani dan dat ai. Wa a tsawra myit wa dai daram hpraw sawn san seng nga ai. Kawa ni ngu ai gaw, kasha num kasha ni a shawng nnan tsawra hkrup ai tsawra myit alat re ai nga tsun ma ai. Sumsaw alat hpe kashu alat lu ai du hkra, malap n lu ai nga masha ni tsun yang tsun na, ngai shi sha tsawra myit alat re ai Wa hpe gaw, galoi ma malap n lu dun dik ai law. Kawa ni zawn sha, dum nta langai hta n nga n mai ahkyep lapau gaw, kanu ni nan mung lawm nga ai. Nkau kunting hku ni hta kawa n nga ai hta na, kanu n nga ai dum nta gaw grau nna ra rawng gawng kya lam ni law nga ma ai. Kanu ni gaw anhte kasha ni hte rau htep lahti rai grau nga ya nna, myit shinglung lam hpe ni htep ai hku lu jaw nga ai majaw, kanu ni hpe grau nna myit kap let tsawra nga ga ai. Anhte kasha ni a kraw kata hta hkam sha nga ai lam ni hpe myit galu ai hte nu gaw galoi ma madat ya kam ai majaw, kanu ngu ai gaw madat mara lam nga dik ai shinggyim masha rai nga ai. Nu gaw anhte kasha ni a mayat lam hte ra rawng ai lam ni yawng hpe shawng nnan chye ya lu nna jahpring jatsup ya lu ai. Anhte kasha ni myi man kaji na hpe n ra dik ai nu gaw, galoi ma byin mai ai hku shakut ya nga ai. Nta bungli kaji kaba mahkra hta shang lawm ra nna, dinghku ni hpe kanawn matsawn ai lam hta, kanawn mazum ai lam hta, nawku hpung lam, lam shagu hta ahkyak dik ai n lawm n mai gaw nu nan rai nga ai. Ndai zawn, tsawra myit kaba dik ai nu hta grau ai shaman chyeju hpe hkam la lu u ga ngu kyu hpyi ya nga ai. Agung alau law la ai mungkan prat ndai hta, myit masin wenyi n-gun shadat ra nga ai ten ndai ni hta, nu she makau kaw nga yang ngu ai myit wa, jahkring hkring masin sanun hta shara la nga ai. Ndai gaw nu hpe dum ai lam ni rai nga sai. Kanu ni a myit shinglung lam gaw gade tsan gang hkat nga timung, du ai shara shagu hta nu a sama gaw n galai shai mat ai. Nu a mani simsa hte tsawra myit jaw lu ai atsam gaw mau hkra shakawn ram nga ai. Mungkan hta amying gumhkawng nga ai Mona Lisa a mani simsa myi man nsam ngu ai pyi, nu a mani simsa myi man nsam hte n lu shingdaw na re ngu kam ai. Kaja wa sha, ngai shi sha a nu gaw, shan nsam, loi mi maw mai tsawm nna, nten gaw ahpa rai, hkumhkrang mung ram daw galu tsawm, sumnung shingdi si mani la ai hte, nhka ka-ang hta prat jang kaba kap re nna, shingkang la ai jan rai nga ai law. Nu hta tsawm ai mungkan hta n nga na sai. Manu dan dik ai kanu kawa ni hpe anhte kashu kasha ni tsawra ra nga ai hta n-ga, madat mara na hpe mung shakut sa ra nga ga ai. Dai zawn, kanu kawa ni mung tinang a kashu kasha ni hpe Karai Kasang a mungga hte lakap nna, sharin achyin lam madun la na hpe mung, n-gun jaw tsaw shaga dat mayu nngai. Mungdan ngwi pyaw simsa na matu mung, dum nta langai na, kanu kawa hte kashu kasha ni shada da tsawra myit hkrum na lam kaw nna, hpang yang she awng dang lu na rai nga ga ai. Kanu kawa ni yawng gaw, kashu kasha ni a matu sak jaw ya nga ai lam ni hpe, anhte kashu kasha ni dai ni shagrau sha-a na ninghtoi rai sai. Kanu kawa ni a ga hpe madat mara nna tsawra myit madun let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu mung, ngai shiga hku nna n-gun jaw shadum ya mayu ai law. Kawa ngu ai gaw, kum da ai wang chyinghka hte bung nga ai zawn, kanu ni gaw dum nta hte bung nga ai. Dai majaw, kanu kawa ngu ai gaw, anhte a shingbi shara majing nan rai nga ai. Kanu kawa ni yawng mung, Sancho Kinyan san a na zawn, mungkan ga hpe galai shai ya lu ai kashu kasha ni shaprat ya lu mu ga. Kanu kawa tai sa wa na ni yawng mung, Sancho Kinyan san a na hpe kasi yu la nna, kamhpa nga lu mu ga. Kanu kawa sha n-ga, dai ni na nhtoi hta chyeju dum ging ai chyeju madu ni yawng, kahpu kana makyin jinghku ni yawng hpe laklai ai hku dum hprang ra na nhtoi ma rai nga ai. Dai hte maren, chyeju madu ni yawng hpe chyeju dum ai hku nna, kumhpa atawng apa hte n lu shagrau ai rai tim, Karai Kasang laklai ai shaman chyeju jaw ya u ga ngu nna, manu dan dik ai kyu hpyi nsen hte ndai laika kaji kaw nna, myit dum let kanu kawa ni yawng hpe chyeju htang dat nngai. Shi Mary Osana, Mogaung.